Exsultet iam angelica turba caelorum, exsultet divina mysteria, et pro tantis regis victoria tuba intonet salutaris. Gaudeat et tellus tanti luminis irradiata fulgoribus, et aeterni regni splendore illustrata totius orbis sentiat amississe caligine. Laetetur et mater ecclesia tanti luminis adornata fulgoribus, et magnis populorum vocibus haec aula resultet. Qua propter obstantibus nobis, fratres carissimi, altam mirans sancti huius luminis claritatem, una mecum quaeso Dei omnipotentis misericordiam invocate. Ut qui me non meis meritis intra levitarum numerum dignatum est aggregare, luminis huius gratiam infundente cerei huius laudem implere perficiat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium suum, qui cum eo vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, te invisibilem Deum Patrem omnipotentem, Filium cuius unigenitum, Dominum nostrum Iesum Christum, cum Sancto Spiritu, toto mentis ac cordis affectu et vocis ministerio personare, qui pro nobis tibi, aeterne Pater, adeo debitur solvit, et veteris paschali causionem pio cruere detersit. Exsunt enim festa Paschalia, in quibus verus ille agnus occiditur, et eiusque sanguinem potest consecratum. Haec nox est, in qua primus patres nostros filios Israel eductos de Aegypto rubrum mare sic ut vestigio transit refecistis. Haec igitur nox est, quae peccatorum tenebras columnae illuminatione purgavit. Haec nox est, quae hodie per universum mundum in Christo credentes habiti saeculi segregatos et caliginem peccatorum reddit gratiae sociatque sanctitatis. Haec nox est, in qua destructis vinculis mortis Christus ab inferi victor accendit. Nihil enim nobis nasci profuit, nisi redimi profuisset. O miravi circa nos, tuae pietatis dignatio. O inestimabilis dilectio caritatis, ut servum redimere filium tradidisti! O certe necessarium ad peccatum, quod Christi morte delectum est! O felix culpa, quae talem ac tantum meritui habere redemptionem! O beata nox, quae sola meruit scire tempus et horam, in qua Christus ab inferi resurrexit! Haec nox est, de qua scriptum est: et nox undies illuminabitur, et nox illuminatio mea in deliciis mei. Cuius igitur sanctificatio noctis fugat scelera, culpas lavat et reddit innocentiam lapsis, et maestitis in laetitiam fugat odia, concordiam parat et curabit imperia. In huius igitur noctis nobis gratia. Suscipe, Sancte Pater, incensi huius sacrificium vespertinum, quod tibi in aceri oblatione solemni per ministrorum manibus de operibus tuum sacrosancta redit Ecclesia. Sed iam columnae huius praeconiant nobis, quam in honorem Dei rutilant signis accendi. Cui licet, si divisus in partes virtuti luminis detrimenta non patitur, alitur linquantibus cereis, quas in substantiam pretiosae huius lampadis aphismata reduxit. O vere et mirabilis apes, cuius nec sexum masculi violant, nec fetus lassant, nec filii destruunt castitatis, sic sanctam concepit Virgo Maria, Virgo perperit et Virgo permansit. O vere beata nox, quae expoliavit Aegypso, dictavit Hebreos, nox in qua terrenis caelestium unguuntur. Oramus ergo te, Domine, ut cereus iste in honorem nominis tui consecratus ad noctis huius caliginem destruendam, idem ficiens perseveret, eodem suavitatis acceptius superni luminaribus misceatur et flammas illa eius Luciferi matutinus inveniat. Ille inquam Lucifer, qui nescit occasum, ille quae regressus ab inferis humano generi serenum illuxit. Precamur ergo te, Domine, ut nos famulos tuos omnemque clerum et devotissimum populorum, una cum patre nostro beatissimo Papa Francisco et antistite nostro, qui te peroratum, concessa in his paschalibus gaudiis conservare digneris. Per eundem Dominum nostrum. tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, per omnia saecula.